بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لك اللهم الحمد، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah. In pangadjian sin kitaniyu tungud pa amuin ini panagnaan, tiyagnaan namu' ha programa natu' فأين تذهبون, harap natu' na pakain. Yari na isab kitaniyu bihaun baya-baya sumud pa hambuuk na isab laung ta itungan sin pangadjian sin kitaniyu, amuna in bulan Hajji. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, tagnaan sin kami in manga pakaradjaan ini, dayn ha manga parbahagian sin kitaniyu, amuin wala' kitaniyu nakaabut madtu pa lugal, amuin ini laung ta malaggu' ha lawm sin pangatayan natu', wayruun Muslim bariman pa Allah subhanahu wa ta'ala in bukun yaun laung ta simasagnat ha lawm sin pangatayan niya, in amuin baya' niya timibaw madtu pa hula' mulia, amuna in Makkatal Mukarramah, na in manga sila laung ta wala' ini kiyadihilan waktu sin Allah subhanahu wa ta'ala karna' dayn ha kakulang iban kakabus laung ta sin manga pangalta', damikkiyan in pamaranan di' sila makatakin. Ha bihadtu in kahalan niya, wayruun lugian sin manga sila bang hadja laung ta kiyahatihan atawa kiyaingatan sin kitaniyu in manga kalagguan sin mahinang sin kita ha waktu sin manga kataw-taymanghuran ta yadtu nag-ibadat ha ini hula' suchi, yari kita ha hula' natu', awn dayn ha manga ibadat amuin di' kita nila matiwas, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, manjari matarrang katu'taniyu in bulan Hajji amuna in laung ta rukun hikalima sin Islam. Islam. Amuna yadtu in ini laung ta amuin masampurna' na in ini pag-ibadat natu'. Kangānan na kita Muslim mattan-mattan, karna' najukup na in katan sin rukun amuin laung ta piyaglugtuan sin kitaniyu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Sarta' in bulan Hajji, ngiyanan bihan, atawa kabaakan ha lawm sin Qur'an, ngiyanan siya hambuuk sura ha lawm sin Qur'an Maha Mulia, laung sin manga kaulamaan sin kita, labi-labi na in manga mananafsir, landu' siya makaajaib in amuin ini Surah Al-Hajj. Correct, correct. Sabab in yaun muna-muna, dayn ha manga kalabihan sin amuin Surah Al-Hajj, nakabidda' dayn ha katan, misan sadja in amuin sajda pagiyanun, duwa in sajda ha lawm sin ini Suratul Hajj. Sarta' duun ha yan, in pakaradjaan niya, mataud-tuud dayn ha manga kalabihan, nakabidda' dayn ha kaibanan sura, sabab duun ha lawman sin amuin ini Suratul Hajj, yaun duun nasabbut in katan sin ibadat. Ha lawm sin amuin ini Suratul Hajj. Katan sin ibadat, amuin pag siyabbut ta lima, yaun duun katan-katan ha lawm. Ha Suratul Hajj. Ha Suratul Hajj. Amun Arkanul Islam. Yaun katan ha lawm. Ya, biya' sapantun laung ta amuin majukup na in ka-Islam sin kita, sabab yaun na duun katan. Damikkiyan, dayn ha manga kalabihan niya, in manga kaayat-ayatan ha lawm sin ini Suratul Hajj, awn nimaug dayn ha Madina, duun ha Madina, awn nimaug duun ha Makkah. Na natibuuk. In amuin pagnanaugan sin ini, unu ini, pagnanaugan sin in wahi. Damikkiyan, duun ha Suratul Hajj, kabaakan mu, dayn ha manga wahi nimaug pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu siya nagtutulak-tulak pa hambuuk lugal. Hati niya bukun sadja duun ha tutug siya ha lawm sin Madina, sumagawa' ha guwa'. Awn da isab duun siya tutug ha lawm sin Madina. Bihan. Ha waktu ini Mataud laung ta, bang taurulun yan. Sa' bukun amu yadtu muna-muna kalu masabbut ta ra ha dugaing waktu in manga ini. Sabab awn mahalga' kabayaan natu' ingatun ha waktu ini laung ta, amuna in pag-iyanun ini ayyamul ashar. Atawa laung ta pag-iyanun ini amuna in 10 adlaw panagnaan sin bulan Hajji. Na muna-muna, ha supaya kitaniyu di' malingu sin manga katan, awn duun nasabbut ha lawm sin Qur'an, iban na ha sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pag-iyanun laung niya Ashhurul Hurum. Amuna in manga bulan, laung ta hiyaram sin Allah Ta'ala, in muna-muna na in pagbunu' duun ha lawm sin lugal yan. Amuna in ini. Na supaya kita di' malingu, awn da isab nasabbut duun ha lawm sin Qur'an damikkiyan, laung niya, amin, ashhur ma'lumat. Ashhurun ma'lumat. Awn dayng ha manga bulanan damikkiyan, amun matarrang. Hati niya piyatarrang kātu'niyu sin ini Allahu Ta'ala, labay dayng ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan awn da isab nasabbut duun ha yaun, ayyam ma'lumat. Na supaya kita di' malingu, yari in ini, iban-iban ku ini amuin magpahati kātu'niyu. Bang unu in pagbiddaan sin manga ini katan, na supaya kuwan na. Duwa ra kami ini laung ta magsambut-sambut, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Oo. So, madtu kita katan pa kuwan na. So, alhamdulillah, manga palangwan ha agama Islam. Nasabbut sin guru kalasahan, in padihalan sin kalagguan katuan sin amun bulan Hajj. Bulan Hajj. Bulan Hajj ini. Karna' ini laung ta na, sa' mati katuan siya kay duun. Na amu ini amun dayng ha manga laung ta, nasabbut di ha labi duwa Suratul Hajj. Nasabbut di in katan ginisan sin tibayhuan sin ibadat. Labi duwa sin pagtawagun Arkanul Islam. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, kabakan ta di ha ini, in amu in aturan niya. Sarta' sin panghindu', paliharan sin amun laung ta lima rukun sin Islam nasabbut di ha ini. Na labi duwa in pag-hajj. Pag-hajj. So, yan tu. So, hambuuk dayng ha manga nasabbut duun, amun pasalan sin amun laung mu, tatu katuan. Ashhurul Hurum. Ashhurul Hurum. In Ashhurul Hurum ini, amu in manga bulan tiyugila' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya haram in pagmaksiyat di ha ini. Although haram da isab in katan adlaw, katan bulan, pagmaksiyatan katuan. Sa' di ha ini, na nakalandu' in kaharam niya. Amu in ha lugal tuud yan. Ha lugal tuud ini. Di ha ini, ha? So, in nasabbut di ha ini katuan, upat bulan katuan, ha? Upat bulan. Upat bulan. In upat bulan nasabbut pagtawagun amun manga bulan hiyaram sin Tuhan Rabbul Alamin. Di ha ini, bukun hiyaram pag-ibadatan. Pag-ibadatan. Sa', hati niya, hiyaram, kung ini ini katuan, biya' mulliya ba in bulan ini katuan, ha? Awn kahalga', mahalga' in katan bulan pag-ibadat. Sa' labi in halga' ini pag-ibadat sa' bulan. Na sabab yadtu, hiyaram sin Allahu Ta'ala in manga hinang, amu in di' mapatut hinangun. Dayng ha manga amun laung ta, tungud maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu. So, muna-muna sabbut katuan, laung sin manga ulama, ha tafsir nila sin amun Ashhurul Hurum. Hurum. Ikaisa amu in Julqa'dah katuan, ha? Julqa'dah. In sumunu' kaniya, Julhijjah. Amun Julhijjah. Hikatu Muharram. Muharram. Hikaupat amun in Rajab. Rajab. Hati niya upat bulan ini, ini upat bulan biyulliya sin Allahu Ta'ala. Sarta' haram di ha ini in satulaat kakahinang di' kabayaan sin Allahu Ta'ala maksiyat pa Tuhan Rabbul Alamin. Amu ini. Damikkiyan nasabbut isab katuan, awn laung na ashhur ma'lumat. Ma'lumat. Yadtu katuan na, ashhur ma'lumat. Muna-muna, in tungud pa amin kaharam kaniya, hiyaram sin Allahu Ta'ala. In tungud pa amin upat bulan yadtu hangkan nangiyanan siya Ashhurul Hurum. In manga ini asal kabiyaksahan sin manga Arab nakauna, ha way pa in Islam. Way pa in Islam. Bukun pa yan, way pa in Islam. Awn na in Islam. Sa' way pa in Rasul, way pa in Rasul sallallahu alayhi wasallam naraak. Hati niya, time nagsisirik pa. Sa' pa nagsisirik sila sa' in manga Arab, duun ha lugal yan. Hati niya, hiyaram jahiliya ba katuan? Hiyaram nila in upat yan. Di' sila magbunu'. Di' magbunu', oh. Misan pa kuntara nila, makasud mawn mag-ibadat. Di' nila unu. Di'. Biya' awn ceasefire niya, katuan. Biya' tuud sa pantun niya. Na, sabab yadtu, pag-abut sin amin Islam, wala' na yadtu napinda. Wala' napinda. In amin manga yadtu katantan. Correct. Masi ra hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha manga Muslim. Ha manga Muslim. Na, laung ta misan in manga ini mushrik, di' da asal sila, hiyaram nila. Hiyaram na asal kanila. Na, pagdatung sin amun pamandu' sin Allah Ta'ala, biya' ra sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hati niya, biya' ra nagsibu' iban sin Hati niya sa kaula-ula, in yadtu tiyakrir sin Allah Ta'ala, in amin, In tungud pa hukuman yadtu, masi-masi ra laung ta jimatu ha timpu sin Islam. Na kati amin. Hati niya amu in upat sa katuan. أشهر معلومات. So, damikkiyan, manga palangga' ha agama Islam, awn nasabbut ha ayat sin Allahu Ta'ala, الحج أشهر معلومات. Ma'lumat, oh. Amu ini in manga bulan isab nasabbut. Hati niya pa dihil sin pag-hajj laung niya. Awn manga bulan, kabulan-bulanan, ma'lumat, kaingatan sin kita. Kaingatan, masawa, hati niya, napatagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, unu in manga bulan nasabbut ini, amu in pagtawagun الحج أشهر معلومات. Unu man ini, nasabbut di ha ini, ha tafsir sin manga sila, mananafsir. Sarta' ini katuan nila, kamatauran sin mufassirun na mayta' kaniya. In agi nila laung niya أشهر معلومات وهي شوال, hikaisa amu in Shawwal, وذو القعدة، وتسع من ذي الحجة. Iban sin, laung ta muna-muna balikan namu', in bulan, hati niya, amun natutugila ini, sarta' kaingatan sin kita, pa dihil sin paghajji katuan na, nasabbut magtagna' laung ha Shawwal, sampay sin Julqa'dah, laung sin Tausug Julqa'dah. Aw, sa katuan na. Iban sin amun siyam adlaw, magtagna' dayn ha panagnaan, pa hikasiyam adlaw, sin Julhijjah. Amu yadtu in nasabbut, أشهر معلومات. Hati niya, sa kaula-ula, in kita hangkan laung niya ma'lum, matarrang ha katan sin Muslim, bang maabut na in bulan Shawwal, maghina-hina na, maghina-hina na, magsakap na. Magsakap na bang unu in sasakapun. Correct, oo. Bihan iban, bang biya' kuanun ta, makasiguru na siya in siya makasiguru na, oo. Maghajji na siya, bang ini i-rule na sin Allah Ta'ala, in siya maghajji. Bang siya katu' nakasud na pa bulan ini, awn na tagama na siya. Awn na. Biya' lagbus, awn na assurance niya. Sa, amun laung niya nakajukup na, nakajukup na, alhamdulillah. Alhamdulillah. Hati niya, hibayta' niya na in siya maghajji na. So, di na katu' di katu' mag-start na magpa-register na, sheikh nila. Magkuan sin manga passport nila, ha? Bilang pagtagama yadtu katuan, ha? Sin amun pagtulak madtu mag-hajj. So, na, amu ini in manga maghajji. Alhamdulillah. Na sumagawa' katu', laung ta, muna-muna, awn dayn di ha ini, amu in binin sin Rasul sallallahu alayhi wasallam katu'niyu, amu in laung ta di' maka ini sakup, ha biya' sin kiyasakupan sin manga sila maghajji. Correct, oo. Amu na in pagiyanun laung niya, kalabbiyahan, فضل العشر الأوائل. Okay, oo. من ذي الحجة. في الكتاب والسنة. Kabakan mu ha lawm sin kitab sin Allah Ta'ala, iban sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu na in pagiyanun duun ha ini, amu na in ayyam ma'lumat. Unu in ayyam ma'lumat, amu na in adlawan, iyutugila' katu', dayn ha panagnaan sin sumud in bulan Hajji. Hajji, hati niya biya' sa kara-kara kunsum. Kunsum, katuan, no? Kunsum. But pitsa biya', awn tagsiam, inapusan biya' bulan, sin, unu ta ini siya? Bulan unu biya' bulan? Kuwan, ini Julqa'dah. Julqa'dah. Oh, Julqa'dah. Inapusan adlaw sin Julqa'dah. Julqa'dah, min kunsum, oh. Kunsum, sumud na in panagnaan adlaw sin bulan Julhijjah. Julhijjah. Okay, alhamdulillah. So, sa kira-kira kunsum, magtagna' na isab kitaniyu mag-amal. Mag-amal. Amin kita ri, wala' kita nakaabut madtu. Asal kita mag-amal, hati niya hisung ta in pag-amal. Na, hisung ta in pag-amal. Sabab ita na malaggu' katuan in manga pahala ila. Na, amu na sa yadtu. Sambil tiyugila' duun ha ini, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha parman niya ha Suratul Fajr. Fajr, oo. والفجر وليال عشر. والشفع والوتر. Subhanallah. Na, laung niya duun ha والفجر. Siyapahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in amu in, ini fajar. Pagguwa' sin fajar. Madtu bihan. Sa kira-kira, kunsum yaun, laung ta pagguwa' sin fajar yaun, na tumagna' na in adlawan sin paghajji. Paghajji. Oo, bihan tu. Na, وليال عشر. Amu na in ini duman sin unu, duman na sin ini pag, sin Julhijjah. Sin Julhijjah. Sabab bista dayn ha amin katugum sin mata suga kaina. Oo, didtu duman na. Duman na. Duman na sin ini bulan Hajji. Bang manga bulan Ramadan katu', biya' ini pagkataraw. Na, amu na biya' tu. Sabab sumud na siya in bulan paghajji. Namukla sin katuan in Julqa'dah, simud na in Julhijjah. Na, amu na yadtu. So, duun ha yaun laung ta, in yaun, duun na kita tumagna'. Ha amin kalabbihan biyayta' sin ini Rasul sallallahu alayhi wasallam, madawhat natu' ha manga adlawan ini. Amin ha supaya kita di' malugi', bang unu na mayan in amuin ini kalagguan makawa' ta dayn duun. Muna-muna, laung ta, riwayat dayn kan Bukhari, iban na sin dugaing dayn kaniya magririwayat, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني العشر. Hati niya amu in 10 kasubangan yadtu sin bulan Hajji. قالوا يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ Unu laung niya, ya Rasulullah, in amu in 10 adlaw pagiyanun mu yan, labi kaugan sin Allahu Ta'ala, iban kakuyagan sin Allahu Ta'ala, hinangun sin ipun niya. Mag-amal duun ha lawm niya. Mag-amal duun ha lawm niya yan. Laung sin hambuuk sahabat, "Ya Rasulullah, ولا الجهاد في سبيل الله?" Unu, di' misan makatimbangan in amu in pag-jihad fi sabilillah. Sa' ha pangatud sin manga sahabat, ang magjihad sa laggu'-laggu' amal. Sa laggu'-laggu' na amal. Sa' mayta' yadtu biyayta' sin Rasul. Amu na tuud in kakuyagan sin Allah Ta'ala, iban kasuban niya kitaun ha ipun niya bang siya mag-amal ha waktu yan. Bihan. Na, laung niya sin Rasul, "ولا الجهاد في سبيل الله." Misan pa in kaawnan magjihad fi sabilillah, wala' nakaliyu. Di' da makatimbang. Di' makatimbang. Pareho sin ibadat mahinang ini. Malaingkan laung sin Rasul. Hati niya, awn isab malaingkan duun ini. Exception katu', anu. إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Amura laung in hambuuk usug nagjihad. Hati niya in siya nagparang. Sarta' diyā na in alta' niya katan-katan, pag'ubus in siya, nanuytuyan na in panaw niya, way misan nakabalik dayn ha manga diyā niya yadtu, hangsu lagun unu. Way na siya nakabalik. Hati niya yadtu na siya. Oh, sabab muna-muna, Nashahid na siya katu'. Oh, sabab muna-muna, in magjihad fi sabilillah, hamin sila nakauna. Sila nakauna, oh. In magjihad sila fi sabilillah, bang sila manaw na pa pagbunuan, mamaid na sa. Mamaid na. Mamaid na. Ha anak asawa nila, ha ahli nila. Sarta' in sila, in baid nila tighan. Tighan. Siguru nila. Nag-iimangkan sila masahid na. Subay in kabayaan nila, subay tuud sila masahid. Bukun amun laung ta, muhungan na sin na, kuwan, ha? Sin, di' katu', in pagjihad di' katu', subay na makabaak habay-habay muna. Allah. Makabaak na manga buliga atawa unu. Di' na masahid. Bihadtu. Ari kasahabatan katu', bang sila gumuwa' na dayn ha bay nila. Oo. Maksud magjihad. Way na, di' na, way na di' maglingi ulihan nila. Di' maglingi. Sabab in kabayaan nila, manuytuyan in panaw nila. Sibu' na in baya' nila mabuhi'. Na, bihadtu. Bihadtu. Bihadtu in sapantun niya. Na, amu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kalu-kalu baha' amura in bihadtu, magjihad siya fi sabilillah. Dahun niya in alta' niya katan-katan, hati niya in alta' kagunahan, ipamipunglu', ipami ini sinapang, bihadtu sapantun niya. Pag'ubus di' na siya makabalik, sarta' sin manga diyara niya, way na makabalik pa ahli niya. Amu pagkain makabalik, pangalta' niya. Minsan in ginhawa-baran niya, di' na makabalik. Na, amu yan, in pagiyanun duun laung niya, amu na in 10 kasubangan. Kasubangan. 10 adlaw. 10 adlaw. 10 adlaw panagnaan sin bulan Hajji. Hati niya 10 adlaw, 10 adlaw ba katuan? Bukun laung ta hika-10 hadja. Bukun. Na, sarta' duun ha ini, laung ta, giyanapan duun haun, bayta' dayn kan Anas ibn Malik. كان يقال في أيام العشر بكل يوم 1000 يوم. Masha Allah. In 10 adlaw yan, in amu in bang mu timbangun, in pahala' hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tiyap-tiyap hangka adlaw, biya' kaw sin nakapag-ibadat 1000 adlaw. 1000 adlaw. Allahu Akbar. In hangka adlaw. Hangka adlaw ibadat pa hinang mu. Ibadat mu. 1000 adlaw. 1000 adlaw. Aku katuan, ha? Na. 1000 adlaw. Way isab nakasibu' didtu ha amin laung ta Laylatul Qadar. Bat ini didtu 1000 shahar. 1000 bulan. 1000 bulan isab. Ini ni 1000 adlaw. 1000 adlaw. In tiyap-tiyap hangka adlaw. Tiyap-tiyap hangka adlaw, 1000 adlaw. 1000 adlaw. Na, sa' mura ba tu, bang kaw makahinang ibadat. Oo. Amun matimpus mu dayn ha panagnaan sin Julhijjah sampay 10 kasubangan. Na, times 10 katu'. 10,000 adlaw. 10,000 adlaw. In 10 dum. Na, kamu na in mag-evaluate. Kung bang pila in equivalent niya katu', na? Na pag'ubus laung niya, in Yawmu Arafah, amin hangka adlaw sin Yawmu Arafah. Yawmu Arafah, 10,000. 10,000. 10,000. 10,000. 10,000. In ibadat mu in hangka adlaw sin Yawmu Arafah. Sin Yawmu Arafah. Allahu Akbar. So, in amin yadtu, 1000, ini 9,000, iban sin 10,000. Pila? 19,000. Allahu Akbar. Masha Allah. 19,000 adlaw. Na, bihan. Subhanallah. Na, amu yadtu laung ta manga kataw-taymanghuran in kalagguan niya. So, in bayta' duun ha ini, hati niya, in amu in adlaw, 10 adlaw yan dayn ha panagnaan sin bulan Hajji. Amu yadtu in hambuuk dayn ha manga kalabbiyahan, nasabbut namu' sarta' amu in biyatbat namu' in hadis, riwayat sin Bukhari, sarta' sin himumungan sin Anas ibn Malik. Ha tungud sin amin kalabbiyahan sin amin adlawan nasabbut yan. Sarta' duun ha ini amin biyayta' duun laung niya والفجر وليال عشر والشفع والوتر. والوتر. In pagiyanun shafa' duun haun, amuna in bulan ini 10 sin Julhijjah. Sin Julhijjah. Yawmu Arafah. Yawmu Arafah. Bukun, 10. 10, amuna in Yawmun Nahar. 10. In Yawmun Nahar katu', no? Yawmun Nahar, amuna in shafa'. Amuna sa tu, shafa'. In witr Yawmun Nahar. Yawmun Nahar. Yawmul Arafah. Yawmu Arafah. Dali katuan, in shafa' katuan. Pagtawagun siya, amuna Yawmun Nahar. Yawmun Nahar, oh. In witr Yawmu Arafah. Na, amuna sa tu. Oh, biya' tu, okay. Amuna sa tu. Pasal sin siyam siya, siyam siya, kasubangan. Siyam kasubangan, iban 10 kasubangan. Amu in biyayta' laung ta katu' sin ini, unu ini. Sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari duun ha ini manga kataw-taymanghuran. Unu baha' in amin 10 adlaw yadtu? Unu in hinangun natu'? Unu in manga ibadat sara' sin Rabbul Alamin? Duun ha. Laung niya, كيف يستقبل المسلم هذا الموسم العظيم؟ Masha Allah. Musim dakula' katuan. Biya' diin in kari pagsampang sin Muslim, ha tungud sin amin in musim salaggu'-laggu'. Salaggu'-laggu'. Musim, ngiyanan siya musim salaggu'-laggu'. Season ba yan, katu' sin ibadat? Amuna, amuna in 10. Biya' da sin musim, musim ibadat. Musim Ramadan. Musim Ramadan. Oh. Okay. Musim da isab yan. Musim da isab, musim. Bahasa Arab musim, bang katu' na musim da isab. Musim da isab. Alhamdulillah. Na, amu yadtu. Muna-muna di ha ini, kaisa niya laung niya, at ini bakun mu siya, sampangun mu siya, بالتوبة. Correct. بالتوبة الصادقة، النصوح بالإقلاع عن الذنوب والمعاصي. Muna-muna, sampangun mu siya iban pagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn dusa, iban sin wayruun dusa, subay da kita daran nagtatawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin tawbat mattan-mattan. Tawbat mattan-mattan, amu in di' mu na pagbalik-balikan. Nasuh. Sarta', pagiyanun laung niya بالإقلاع. Amin butasun mu tuud, layuan mu tuud in hinang yadtu. Mīg kaw dayn kaniya. Butasan mu bihan, ha? Dayn ha amin hinang, hikabalik mu, sabab mahinang, mahinang sabab hikabalik mu pa pagmaksiyat. Pagmaksiyat. Tangkisan mu tuud yadtu supaya kaw di' na makabalik pa amu in maksiyat, laung ta nahinang yadtu. Ha supaya mabunnal na in hipagtawbat mu. Iban ha unu-unu na maksiyat, laung ta dumatung, in yadtu katan-katan subay siya pagtawbatan. Pagtawbatan. Oo. Hati niya kita katuan, mīg na ba kita dayn ha pardusahan? Mīg na kita dayn ha pardusahan, hati niya tighad da isab in pagtawbat. Sarta' ayaw na kaw mag-imanggan, in magbalik pa kaw himinang sin pardusahan. Na, amu na sa yadtu. Oo. Amu yadtu. Na manjari sumunu' dayn duun, hikaruwa. So, sumunu' manga panaw ha agama Islam, harus kita katuan number 2 na. Oo. Ini kalagguan sin pagtawagun katuan hati niya. Amin unu in hinangun dayn di, oo. Sabab biya' sin nasabbut kaina katuan na, ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, ini, siyapa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na. Bang in Tuhan simapa, simapa siya ha unu na piyapanjari niya. Katuan. Meaning, awn tuud kalabihan dakula' sin piyagsapahan niya yan. Amu na tuud, oo. Kaya sawpama in Tuhan imiyan, والعصر. Ibut laung sin Allahu Ta'ala ha waktu. Hati niya, malaggu' in waktu. Kakabuhi' sin manusiya'. Ayaw lupasun sin manusiya'. والفجر. والفجر. وليال عشر. Simapa in Allah Ta'ala ha fajar. Damikkiyan simapa siya ha unu? Amin 10 adlaw. 10 adlaw ini. Simapa siya. So, laung sin manga ulama, bang in Allah Subhanahu wa Ta'ala magsapa ha manga ini, nasabbut, hati niya mahalga' in manga piyagsapahan niya ini katan. Na. Sampay sinasabbut niya, والشفع والوتر. Hati niya, siyapahan niya da isab in adlaw Arafah, karna' in hinang mu duun ha adlaw Arafah, katuan, amu in pagtindug sin manga sila magwukuf, maghajji. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, didtu ha Arafah, in yadtu, hikabak sin kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oo. Pag-ubus sin sila sa way naghajji katuan, dayn di, amu na in mag-unu sila katuan. Mag-unu sila. Amu na in maghinang na sila. Maghinang na sila. Amu na in nasabbut ta, magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, nasabbut mu in pagsapa. Hati niya bang Allah Ta'ala in magsapa, siguru tuud in karayawan. Karayawan. Oo. Siguru in karayawan. Misan in kita sumapa isab, hangkan kita sumapa, ha supaya kumahagad katu' in tau dimurungug sin bunnal in bichara ta. Correct, oo. Na biya' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amura kuman, in kita di' manjari kita sumapa, pa unu-unu na. Pa unu manjari. Bang kita sumapa, ha ngan sin Allah Ta'ala. Allah Subhanahu. Amura in pagbiddaan niya. Correct, amu yadtu. Biya' hādtu sa' in maksud didtu, hangkan sumapa, pasal sin ha supaya bunnalun in kabtangan niya. Na in Allah Ta'ala manjari siya sumapa ha piyapanjari niya. Oh, biya' hādtu. Na, amu in hikaruwa yaun. Okay. So, dayn ha manga hinang marayaw di ha amun laung ta 10 ayrum atawa 10 adlaw. 10 adlaw. Sin amun Dhul Hijjah ini. كذلك نستقبل مواسم الخيرات بالعزم الصادق الجاد على اغتنامها بما يرضي الله. فمن صدق الله، صدق الله. ونية المؤمن خير من عمله. Na, mayta' kan. So, magkulang maglabi, in maksud di ha ini laung na, hati niya, biya' ha yadtu, bakun natu' laung na, in amun musim sin karayawan ini. Sa' tiyawag siya mawsimul khairat. In 10 ayrum, iban 10 adlaw sin Dhul Hijjah, ini ini musim sin karayawan natu'. Hati niya, subay in tau maglumba-lumba, sarta' mag-apas-apas, amuin dumawhat sin karayawan di ha amuin 10 kasubangan ini, atawa 10 ayrum ini, 10 adlaw sin amun Dhul Hijjah. Ha? Amuin magdimangkan siya katuan, sarta' bunnalun niya pangatayan niya. In amun huna'-huna' niya, in makahinang siya sin karayawan, amuin hikabak niya sin karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu kagi. Hati niya mataud nasabbut katuan dayn ha manga parkala' hikabak sin rida sin Tuhan. Amu na. Labi luba' di ha 10 ayrum ini, atawa 10 adlawan ini, bang mu nahinang ini katan, subhanallah. Biya' mayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kaina katuan, ha hadis kaina. Way makasibu' sin karayawan ibadat mahinang mu di 10 ayruman ini, atawa 10 adlawan ini. Minsan pa in magjihad fi sabilillah, di' makasibu' kaniya. Amu na. Amura nasabbut kaina, hati niya, bang hambuuk usug gimuwa', diyara niya in pangalta' niya katan, nagjihad fi sabilillah sampay wala' siya nakabalik unu-unu na. Na katuan, amu na. Amura di' makasibu' niya. Na di ha ini, bang mu nahinang in ibadat di ha ini, subhanallah. Way lumaggu' sin karayawan, karna' mismu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namayta' katu' sin karayawan di ha ini. Na sabab yadtu, subay kita bakun ta ini mag-angan-angan, sin pag-angan-angan sabunnal, katuan. Imangkanun ta in maman kita makahinang sin karayawan di ha bulan ini, hikadawhat sin karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, amu yadtu katuan. Manga kataw-taymanghuran, agama Islam, in amuin lingkat iban sin dayaw sin manga adlawan, siyabbut duun ha ini, katu'taniyu sin ini Rasul sallallahu alayhi wasallam, tungud sin amuin kalagguan makatari, bang mu kitaun hinang sibi'-sibi'. Correct, oo. Hinang biya' wayruun kuwan niya, sa' sumagawa' malaggu' in pahala' niya. Biya' sin biyayta' duun ha ini, من نوى الأضحية Na, pati ko, no. فعليه ألا يأخذ شيئا من أشعاره وأظفاره منذ أول يوم في شهر ذي الحجة. وفي الحديث: إذا رأيتم الهلال ذي الحجة. ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره. فليمسك عن شعره وأظفاره حتى يضحي. Okay. Masha Allah. In amuin yaun laung niya biyayta'. Bang kaw ha waktu dumatung na in adlawan sin amuin biyayta' duun, panagnaan sin adlawan sin bulan Hajji, ampa kaw nakaniyat bat in ikaw laung ta mag-ini kurban laung sin kita. Ha bahasa ta. Magkurban kita madtu bihan. Na subay laung niya, ini di' na kaw misan ini kumawa' laung niya sin amuin bulbul sin amuin unu yaun. Sin amun sin amuin sumbayun mu yaun. Bihan. Atawa iban sin manga kuku niya. Ha? Dayn ha panagnaan sin adlawan yaun, sumagawa', bang maabut na laung niya in panagnaan sin Dhul Hijjah, amuna in adlaw panagnaan yadtu. Na, sarta' laung niya kakitaan niyu na in bulan, ampa in sila didtu magkita' tuud bulan. Magkita' tuud sila bulan. Oo, magkita' bulan. Kitaun nila bang simud na in Dhul Hijjah. Bang simud na in Dhul Hijjah. Biya' da sin pagkita' bulan Ramadan. Correct, oo. Sa' di katu', maggalawa' in manga sunnah biya' ini. Na, amuna sa ini. Na, amu na kuman Ramadan pagkita'. Sarta' laung niya, masiguru na tuud, bat kakitaan niyu na tuud ini bulan. Bulan. Ha? Sin yaun, sarta', tantu mabaya' na kamu laung niya in kamu, bat laung niyu, ini mag-unu na kamu, magsumbay na kamu. Tiyap-tiyap adlaw, ulinan niya, sapu-sapuhun in amuin unu niya. Bahi bu. Bahi bu. Sin amun susumbayun. Iban sin kuku sin amuin susumbayun yadtu. Subhanallah. Sampay maabut in waktu sin amuin pagsumbay. Masha Allah. Dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala in bihadtu. Sabab in sa duun katuan, in karna' niya yadtu, kumpit-kumpitan niya, di' na makapaghinang ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labay dayn kaymu tu. Labay. Biya' duun katuan, ha. So, biya' manga bus, kiyukuan-kuan niya na asal. Na, kitaun mu, imagine mu, sin bichara. Biya' sin Nabi Allah Ibrahim, tungud pa anak niya. Amuin sapu-sapun. Sin amuin, hati niya kaingatan niya yadtu sumbayun na siya, masha Allah. Amuin sapu biya' sapantun, kiyauhan mu yaun. In unu. In amun susumbayun. In susumbayun yaun. Na, masha Allah. Yan in dayn ha manga kalagguan. Subhanallah. Sarta' laung niya, ما هي الأعمال التي يستحب للمسلم أن يفعلها في هذه الأيام ليكون من الفائزين؟ من الفائزين. Unu na mayan in manga amal mapatut atawa laung niya labi marayaw hinangun sin Muslim, bang maabut na in manga adlawan ini. Ha supaya in siya makadawhat laung ta dayn ha manga tau amu in ini sin daraugan dayn ha ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, laung niya duun, من اليوم الأول إلى اليوم الثاني من ذي الحجة, panagnaan. Sampay pa hikaruwa, kaisa niya, pagsambahayang. As-salah. As-salah. In sambahayang, duun ha ini, يجب المحافظة عليها في جماعة والتكبير إليها والإكثار من النوافل وقيام الليل، فإن ذلك من أفضل القربات. ففي الحديث: عليك بكثرة السجود فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك خطيئة. رواية مسلم. Duun ha ini biyayta', bang siya tumagna' na biya' sin kunsum. Betul. Kunsum na. Pag-abut sin kunsum yaun, hati niya ha tungud sin sambahayang, di' na kaw mutas ha katan sin ini sambahayang ha pagjamaa. So, sakira-kira, ha biya' sin dum ini subay kita matug sin kupa. Ha supaya makabati' kita sin qabla al-fajar. Ha supaya pag-ubus sin fajar, sambahayang subu na, makalamud kaw ha pagjamaa, sarta' in sambahayang laung niya ma'al imam. Ha panagnaan sin pagtakbir sin imam, makaagad kaw da isab sin pagtakbir sin imam. Sarta' di' na kaw mutas duun, tumagad na kaw duun ha masjid, sin sambahayang lima waktu. Subhanallah. Sambahayang lima waktu. Sampay duun kaw ha lawm yaun, ini bang maubus na in amin lima waktu yadtu, na kumawa' na kaw Qur'an, mamassa. Mamassa na kaw Qur'an biya'. Bukun isab ini ngiyanan i'tikaf. Bukun i'tikaf. Sa' in amin kuwan mu duun, jagahan mu in lima waktu, sin adlaw panagnaan yaun, sakira-kira di' kaw makabutas ha lima waktu yaun, makalamud kaw magjamaa. Tiyap-tiyap tumagna' in sambahayang, makaurul kaw ha imam ini tumakbir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya sambahayang mu barjamaah. Barjamaah. Barjamaah kaw. Amu in pagiyanun duun. So, makawa' mu in amin kalagguan sin pagtagna' sin pagsambahayang. Laung ta amin bista duun ha, makalamud kaw dayn ha manga, makakawa' kaw sin daraugan. Dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha panagnaan sin adlaw. Oh, ini laung niya dayn ha adlaw panagnaan sampay pa adlaw hikawalu. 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 Adlaw hikawalu. Hikawalu. Oh, sampay pa adlaw hikawalu. So, pagsambahayang. Sumunud. So, damikkiyan katu' nasabbut dayn di ha ini kita ku. Amu kalagguan sin pag-unu, ha? عليك بكثرة السجود. Sujud. Katu' na. Hati laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wajib kaymu in magpataud kaw sin sujud. Mayta'? فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجات. Na, amu yadtu. Karna' in ikaw laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' kaw makasujud pa Allahu Ta'ala hangka sujud, malaingkan in sujud mu yan, hipag-angkat sin Allahu Ta'ala kaymu sin darajat. Darajat. Sarta' papasun, papasun sin Allahu Ta'ala in hambuuk dayn ha manga kangian. Amu na. Masha Allah. Amu yadtu katuan, ha? Hangkan na nagbulansang ini. Hangkan na sin manga ulama katuan, bang kaw nag-iibadat pa Allahu Ta'ala ha dugaing bulan, ha dugaing adlaw, labi in kusug mu subay mag-ibadat di ha ini. Sa' mayta' in sujud mu ha bulan ini, di 10, ay rumi man 10 adlaw ini, labi in pahala niya dayn ha dugaing adlaw. Dugaing adlaw. Pagsambahayangan, adtu kari. Damikkiyan in pagsadakka mu katuan, nabaggu' ini ha ini. Ha? Na, amu na ba yadtu? Hati niya in hambuuk sujud mu, hambuuk sujud mu. Biya' kaw sin nakasujud nakahangibu. ألف يوم. La ilaha. Nakahangibu. Hangkangibu sujud. Masha Allah. Na, kati kunu' katuan, ha? Subhanallah. Lipat manglipat. Lipat manglipat. Lipat manglipat in karayawan. Sarta' bukun sadja timbangun kaymu pa karayawan, sambil sin dusa mu pakpakun katan. Ii. Correct. Hangkan na katuan, subhanallah. Hangkan na ini biya', alhamdulillah, biya' na topic ta ini katuan. Bunnal niya, di' na ini magkasabbut in manga ini. Hangkan sabab yadtu, kulang makaingat kaniya, iban kulang maghinang kaniya. Subay na hadja Ramadan, ampa in tau biya' dagbus magbuno'. Biya' dagbus magtuyu'. Sa' in manga ini, way nila kaingatan in karayawan, subhanallah, aku magsibu' da isab katuan. Biya' yadtu. So, manjari hikaruwa dayn ha manga laung ta, siyara sin Tuhan Rabbul Alamin. Amu in mapatut mu hinangun di ha ini, amu in magpuasa. As-siyam. Magpuasa, oo. Hati niya magpuasa kita. لدخوله في الأعمال الصالحة. Hati niya, in pagpuasa mu di ha ini, amuin pagsud mu mawn kaniya, na katuan, في الأعمال الصالحة, sin amal salih. Na in pagpuasa, manga palangga' ha agama Islam, nasabbut na ini dayn ha manga amal salih. Sarta' sarayaw-rayaw, sarayaw-rayaw ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in magpuasa. Sabab namayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا مثل له. Wayruun sumimbu' kaniya in pagpuasa. لا عدل له. لا عدل له. Wayruun makaunu kaniya. Makatimbang kaniya sin karayawan. Amu yan in karayawan sin magpuasa. So, hambuuk dayn ha manga di' karayawan mahinang ta, di ha siyam atawa 10 adlaw ini katuan, ha? Laung ta, di' pa dumatung in amun laung ta Julhijjah katuan. Julhijjah. Ay, oh, Yawmun Nahar. Yawmun Nahar. Yawmun Nahar. Hati niya magpuasa. Bang awn sarapat, katagnaan mu dayn ha panagnaan, laung ta kunsum katuan, ha? Ha dum ini. Makapagsahur kaw sin dum ini, sampay pa kasiyam adlaw sin Julhijjah. Ha, katuan, manga ikaw. Amu yadtu. Amu na. Na, maagad mu na yadtu in siyam yadtu laung ta, amu in pagtawagun namun Yawmu Arafah. In pagpuasa mu ha adlaw sin Arafah, kaffara sanatayn katuan. Amu na tuud. Hikakaparat sin 2 tahun pardusahan. Amu na. Amun sana madiyah wa sana mustaqbilah. Mapapas in 2 tahun pardusahan sin hambuuk adlaw puasa ha Yawmu Arafah. Hangka tahun limabay tahun nahinang mu pardusahan, papasun sin Allahu Ta'ala, makiparat. Amu na. In hangka tahun, awn reserve mu katuan, ha susungun pa. Way pa nahinang, asal na awn eraser mu, ipagpapapas yan. Amu na tuud. Masha Allah. Na katuan. Na biya' diin na bang napuasa mu in siyam ini, direct ini kaniya. Na, yadtu na in puasa, manga kataw-taymanghuran, bayta' duun ha ini sin Hafsa, anak sin Umar ibn al-Khattab, Ibn al-Khattab. Ummul Mu'minin, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع صيام عاشوراء والعشر. Amu in 10 adlaw. 10. وثلاثة أيام من كل شهر. من كل شهر. Wala' tuud ini kiyatinggalan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In amuin pagpuasa ha Ashura. Ashura. Oo. In Ashura in katuan, ini lain ta ku. Oo. Ini in pagtawagun Ashura. Na, muna-muna, in manga yan limabay na. Limabay na. Limabay na in manga yan. Bulan mu tani katuan, Muharram? Muharram. Muharram, okay. Na, والعشر, iban sin 10 adlaw. Sin pag-anu di 10 adlaw, amuin dayn ha panagnaan, sampay, bang di' katu', amuin bukun kita naghajji, bukun kita naghajji, ini amu na in adlaw ini sampay pa hikasiyam. Sumagawa' in yaun, bang ha manga sila naghajji, magpuasa sila dayn ha panagnaan sin adlaw, bang sawpama in, ini paghajji nila, ini ifrad. Ifrad. Bat bang siya qiran, in qiran, wayruun hadi. Way hadi nila. Wayruun hadi. In tamattu', wayruun da isab hadi. Way hadi nila. Sa' in ifrad, awn hadi niya. Na in hadi, bang siya makagaus, mami siya kambing, pa siya magpasumbay. Bang sawpama way hikagaus niya, in aturan sara', يصوم ثلاثة أيام في الحج. So, duun na siya magpuasa, dayn ha panagnaan adlaw yaun, pa pila-pila na adlaw kabayaan niya. Maang man siya makapuasa tu adlaw. وسبعة إذا رجعتم. Bang kamu makauwi' na pa hula' niyu, so ini puasahun niyu in pitu. In pitu isab. تلك عشرة كاملة. Ha manga sila katuan di' makabak manga Amin di', bukun dam. Dam, pagsumbay. Paghadi. Paghadi. Oh, hadi. Hati niya, tu adlaw itu paghadjian, pitu adlaw bang sila makauwi'. Bang sila makauwi' na. 10 ini. Na biya' sa kaul-ula, nakapasumbay na sila. Okay. Nakakuan sila sin hadi. Na amu yadtu. So, ini yaun, laung ta, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' niya kiyatinggalan in manga ini, nasabbut ini, amuna in siyami Ashura, iban sin 10 adlaw, ثلاثة أيام من كل شهر, tu adlaw ha tiyap-tiyap hangka bulan, sin tiyap-tiyap bulan. Amu sin katan Ayyamul Bayd. Ayyamul Bayd, oh. Amu tiyap-tiyap bulan. 12 kasubangan, 14, 15. Tiyap-tiyap bulan, tiyap-tiyap bulan. Tu adlaw. Sa' bulan, ini Hijri. Hijri. Bukun siya bulan kuwan. Bukun siya bulan Anggaris. Hijri, Hijri. Hijri siya. Na in ini, yaun riwayat, kabakan ta in ini hadis ini laung ta ha, ini, unu yun, Sunan, ya, Abi Dawud. Na, in ini muna-muna, siyabbut namu' in manga ini, biyayta' duun bat wala' kiyatinggalan sin Rasul, in dayn ha manga nasabbut ini wajib ha Rasul. Sallallahu alayhi wasallam, sa' sunnat kātu'niyu manga kataw-taymanghuran. Bang natu', ini mabaya' kitaniyu dumawhat sin kalagguan biyayta' ini. Correct. Oo, sabab ini sunnat kātu'. Bang ha Rasul laung ta wajib. Amu yadtu. Damikkiyan, awn pa duun kaganap laung niya riwayat, dayn ha manga kaibanan kasawan sin Rasul. كان لا يدع صيام تسع ذي الحجة. Way Ashura. Sabab in manga kaasawahan niya, amu in di' makaagad maghajji, yadtu sila ini Madina. Ano, yan sila Madina. So, di' sila makakaun pa Makkah. So, wala' nila isab ini kiyatinggalan in manga pagpuasa sin Yawmu Arafah. Yawmu Arafah, amuna in 9 Dhil Hijjah. Biya' iban sin Yawmu Ashura, iban salasatu ayyam min kulli shahr. Hati niya, sisingulan nila ra in hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amun manga hinang sin manga kaasawahan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu yadtu. So, kiyawa' ta di katuan, ha? وكان عبد الله بن عمر يصومها. قال الإمام النووي عن صوم أيام العشر أنه مستحب استحبابا شديدا. Amu na. Di ha ini, in kaul sin Abdullah ibn Umar, pagpuasahun niya in manga yadtu katan-katan, nasabbut yadtu. Amu nasabbut mu kaina yadtu. وقال الإمام النووي, in agi Imam Nawawi, عن صوم أيام العشر, in amun pagpuasa ha amuin laung ta manga nasabbut 10 adlawan sin Dhil Hijjah, katuan na, laung niya أنه مستحب, in ini, in hukuman niya mustahab. Hati niya sunnat katuan na, mustahab. Tiyag marayaw, recommended ba ini katuan sin sara'. So, yun, استحبابا شديدا, nakalandu' in pagka mustahab niya. Amu na tuud. Hati niya, mawn dapat, hinanga tuud, ha kalawasan mu. Biya' sa kaula-ula yadtu, biya' masuuk pa wajib. Oh, biya' sin muakkada katuan. Oo, biya' sin muakkada. Biya' sin muakkada. Way isab biya' ita. Way isab muakkada. Sa' laung niya, shadida, katuan. Shadida, oo. Nakalandu' in kapagmustahab niya. Na, amu yadtu. Na, damikkiyan manga kataw-taymanghuran, in sumunu' duun haun, yadtu nasabbut natu' na in sambahayang. In sambahayang. Nasabbut natu' na in pagpuasa. In hikatu niya al-qiyam. Al-qiyam. Amuna in sambahayang dum. Dum. Oo. Biya' manga tahajjud. Oo, biya' manga tahajjud. Qiyamul layl ba ini? Iban na in sambahayang dum yan, biyayta' sin Rasul, salatul layl, mathna, mathna. Mathna, mathna. Duwa-duwa. Oo, wayruun ini katubtuban. Way. Sa' kainu yadtu kakausan mu, manjari mu hitindug. Na duun haun laung niya mustahabbun, وكان سعيد بن جبير إذا دخل العشر اجتهد اجتهادا حتى ما يكاد يقدر عليه. In hinang hi Sa'id ibn Jubair, bang dumatung na in manga adlawan ini, pag-abut sin duman yadtu, amu in tuyuan niya tuud. Hati niya, lamud na duun in pagtahajjud, in unu-unu na in hinang dum. Amu na in sunnat sambahayang sin dum yaun, aku laung niya di' niya na hikatindug. In amu in biya' pagtuyu' niya. Aku niya di'. Hati niya biya' magpul ba Oh, na amu na sa. Sabab umapas sin 10 adlaw. Bukun di' sa yadtu. Bukun. Bukun ikaw. Bukun, no. Sa' malaggu', bunnal sunnat, bukun biya' Ramadan, wajib. Wajib. Oo, bihan. Na, amu yadtu. Bukun isab wajib in manga qiyam ha Ramadan. Bukun, bukun. Hati niya wajib yadtu, hati niya amu na in puasa. In pagpuasa. Oo, bisan in tarawih, di' na sunnat na siya. Sarta' naghimumungan, روي عنه. Dayn kan Sa'id ibn Jubair, naghimumungan pa siya. قال: لا تطفئوا سرجكم ليالي العشر. Ayaw niyu laung niya pagpatayan, pagpunga nila, palitaan niyu. Ayaw niyu pagpunga. Hati niya buhian niyu. Buhian niyu. In amun. So, in yaun bukun ini kuwan, كناية عن العمل. عن العمل. Hati niya, in tau nag-aamal ha bay yan, kaya sin amun buhi-buhian, buhi-buhian palitaan niya. Palitaan. Bat in palitaan pag-iyanun niya, bukun sa, taman amal mu. Bukun amal ibadat. Sabab katuan, in tau nag-aamal ha lawm sin pamaybay niya, sin tungaan dum, kakitaan sin manga ahlus sama, manga tau ha langit, tau ha langit, manga laung ta, amun kaya pag-ula ha langit, nag-ula ha langit, oo. Aturun nila in dunya, kakitaan nila, awn biya' naglambitung-lambitung sa surga', magsaya-saya. Kabayaan sin tau nag-ibadat duun kaniya ha lawm. Amu na tuud. Hati niya masawa. Di' magkapung palita' katuan. Amu yan tuud. Na, amu yan tuud. ليالي العشر تعجبه العبادة. Ibada. Okay. Amu yan. Kita' kaw yan. Amu yan tuud. Subhanallah. Na, damikkiyan. Na, so, ikaupat, manga panaw-panaw ha agama Islam, di', amun sara' laung ta in amun pag-ibadat ta di'. الإكثار من الذكر. Pagpataud sin pagjikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, asal-asal da kita magjijikir pa Tuhan Rabbul Alamin, di ha ini na sungan ta iban pataud in pagjikir pa Allah Ta'ala. التكبير والتهليل والتحميد. Magtakbir kaw, magtahlil kaw, iban sin magtahmid kaw. Amu in mamung kaw sin Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Ini ini katan, magaan da rila, magaan da rila. Oo. Bang mu ini nazikir in manga jijikiran in nasabbut, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, salaggu'-laggu' pahala idil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' mayta' di ha ini, siyara' in pagjikir, sarta' labi in pahala hirihil sin Allahu Ta'ala. Ha jijikiran mu di ha ini, dayn sin amun dugaing adlaw pagjikir mu pa Tuhan mu Rabbul alamin. Bukun sa bang ba na di katuan, di hadja kaw magjikil, puas sin manga adlaw di' na kaw magjikil. Sabab in daakan sin Allahu Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Manga bariman, pagjikil kamu pa Allahu Ta'ala sin sasataud jikil. وسبحوه بكرة وأصيلا. Misan in nasabbut laung niya, Subhanallah walhamdulillah. In yan, ini ngiyanan duun, amu in laung niya كلمتان خفيفتان. Correct. حبيبتان إلى الرحمن. الرحمن. Na. ثقيلتان في الميزان. ثقيلتان في الميزان. Na. خفيفتان على اللسان. Magaan ha dila'. Magaan ha dila'. Sumagawa' mabugat ha timbangan. Mabugat ha timbangan. Labi kalasahan sin Tuhan. Labi kakuyagan sin Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masha Allah. Na, سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده. وبحمده. Na, ini, laung ta katuan bang kita nabiya'. Tasbih ra. Tasbih ra ini. Takbir da, in manga yan, tahlil da. Correct. Liyalamud mu yaun katan, sabab muna-muna jikil in ngan niya. Correct, correct. Pagjikil pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In takbir, in tahlil, in tasbih. Lamud yadtu katan. Ampa in Nabi sallallahu alayhi wasallam namayta' katuan, مثل الذين يذكرون الله ولا يذكرون الله كمثل الحي والميت. Amu na. Upama laung sin Nabi, sin manga sila nagjijikil pa Allahu Ta'ala, iban sin di' magjijikil pa Allah, biya' sin upamahan sin buhi' iban sin patay. In tau nagjijikil, buhi' in pangatuggan sin Allahu Ta'ala, adapun di' magjijikil, minsan pa siya buhi', sa' in pangatuggan sin Allahu Ta'ala, biya' da siya bangkay katuan. Amu na dyan. Na, di ha ini awn hadis sin Rasul, riwayat dayn kan Imam Ahmad, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Da kaw yan. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun dayn ha manga adlawan salaggu'-laggu' ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban wayruun kakuyagan niya, iban kababayaan niya, hinangun sin ipun niya, duun ha manga adlawan yan, ha sabab yadtu laung niya, pataura niyu in pagtakbir niyu, iban ini tahlil niyu, pagtahmid niyu. Pataura niyu in pagtahlil. Ha? لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. Biha. الله أكبر. ولله الحمد. Na, amu yan in dayn ha manga unu. Damikkiyan, yaun. Riwayat sumunu'. Oh, damikkiyan. Na, nasabbut niya ini. وكان ابن عمرو وأبو هريرة. Ima. Umar katuan? Ya, Ibnu Umar. وكان ابن عمر وأبو هريرة يخرجان katuan إلى السوق أيام العشر. يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. وقال الإمام البخاري: وكان عمر يكبر في قبته. في قبة بمنى. بمنى. فيسمعها أهل المسجد فيكبرون ويكبر أهل الأسواق حتى, unu yan katuan? ترتج. ترتج منى تكبيرا. Okay. Hati niya, biya' madtu majugjug. Majugjug. Oh, amu yan tu kagi. So, kiyabayta' di ha ini, in kaawnan hi Ibnu Umar, iban hi Abu Hurairah, magguwa' sila pa katabu'-tabuan. Magguwa' sila pa katabu'-tabuan di ha amuin laung ta manga adlaw 10 ini. Sin amuin laung ta Zulhijjah. In hinangun nila, magtakbir sila karuwa. Sarta' bang sila makatakbir na, tumakbir da isab in manusiya', amu pagkahi nila. Biya' sin pagtakbir nila. Sampay kiyabayta' Imam Bukhari, hati niya, hi Umar, na magtakbir siya katuan. في قبته, unu katan? Amu didtu ha, unu ta in maksud sin ini katan? Kubba, kubba, amu in lugal-lugal niya. Awn lugal-lugal hi Umar ibn Khattab. Awn na Mina. Ay, hi Umar. Didtu ha unu katan? Mina, ha Mina. Didtu ha Mina. Magtakbir siya didtu, karungugan sin manusiya'. Sampay magsimpatay sin kaibanan manusiya' isab. Na, madtu sila pa tabu' katan. Hangkan na amu na ini manga sunnat laung ta biya' manga wala' na nahinang sin kita. Hangkan na, hati niya, bang in nabuhi' ta katuan, subhanallah, salaggu'-laggu' karayawan nila katuan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amura kuman di' manjari magdungan-dungan. Di' manjari magdungan-dungan. Kaniya, kaniya. Oo. Madtu kaw, kung unu in maksud mu, magpakita' kaw sin pag-ibadat mu. Tuwag, الله أكبر، ولله الحمد، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. In maksud mu, hati niya, تذكيرا للغافلين. Amu na tu. Hati niya, patumtuman mu in manga sila naliligap, amun di' magpakahinang sin hinang ini, supaya sila mahimati. Amu na. Na sa' ayaw isab magkorus-korus katuan. Na. Na, yadtu na, manga kataw-taymanghuran, amu na in bichara namu' kaina yadtu. Hati niya, dayn ha panagnaan sin adlaw sumud in bulan Hajji, sampay siya pa walu kasubangan. Amu yadtu in hinangun ta, in sambahayang, in puasa, in dum ibadat, dum laung ta sunnat, iban sin pagjikil. Bang siya maabut na pa adlaw laung ta hikasiyam, اليوم التاسع من ذي الحجة, amu na in yawmu Arafah. Yawmu Arafah. Na, duun ha ini laung niya, ganap ini pa amu in manga nakauna sabab sugpat siya. Sugpat, oh, sugpat. من أراد أن يفوز في هذا اليوم بالعتق من النار وغفران الذنوب، فليحافظ على هذه الأعمال. Hisiyu-siyu laung niya, in mabaya', amu in madawhat niya, atawa makawa' niya in, ini daraugan. Dayn ha manga adlawan nasabbut ini katantan, amu in salaggu'-laggu' dayn ha manga amal, amu in supaya siya maparihara' dayn ha narka' jahannam, atawa mamahardika dayn ha narka' jahannam, sarta' amu in ampunun sin Allah Ta'ala in manga pardusahan niya, subay niya ini laung ta palihalaun marayaw, in amu in manga amal ini. Kaisa niya, صيام ذلك اليوم. Magpuasa. Puasahun niya in manga ruman, ay, in manga ini, adlawan sin amu in nasabbut yadtu. Sa' muna-muna laung niya, صيام يوم عرفة، أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده. Sabab in pagpuasa ha amu in bulan, ay ini adlaw sin Arafah, adlaw sin Arafah, laung niya, na makiparat. Bayta' sin Rasul, bang aku in mamista laung niya, hati niya ha bistahan niya. Sin ini, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiparatun niya in amu in dusa sin ipun makahinang kaniya, sin amu in tahun laung niya nakauna, iban sin tahun susungun. Hati niya, wala' mu pa misan iyaabutan in tahun susungun, iyaampun na in dusa mu. Bang mu nahinang in yaun. Hati niya bang sakulo, labi advance in kuwan. Correct, oh, subhanallah. In dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duun. Iya, ini ba, tuwan, oo. Subhanallah. والتي بعده. Iban sin amu in patahunan, puas dayn ha, puas dayn sin amu in hinang mu biya'. Amu na in katu' pagtahun, ha? Hati niya amun ikapapas sin duwa tahun ba ini? Na, amu na. Okay. Amu in panagnaan, amu in pagpuasa yadtu. Correct, oh, siya. Na, ini ikaruwa. Ikaruwa. Oh. Ikaruwa dayn ha manga laung ta amu in sambat sin nasabbut kaina, amu in mabaya' siya sin mamahardika sin api narka' jahannam, mapapas in pardusahan niya, na subay niya palihaun manga nasabbut ini. Ikaruwa, حفظ الجوارح عن المحرمات مطلقا في هذا اليوم. Paliharaun in anggawta' baran dayn ha manga hiyaram sin Allahu Ta'ala. Mutlaqan, katan, katan sin hiyaram sin Allahu Ta'ala. Amu in di' mapatut hinangun sin anggawta' baran, في هذا اليوم, ha adlaw yan. Na, biya' tu katan. Hati niya, uruhan niya. Paggangan na in katan sin napsu niya pamangi'. Katan sin kabayaan sin anggawta' baran niya, amu in huminang sin sulang pa Allahu Ta'ala, paggangan niya. Ayaw niya yadtu hati niya dulan in hinang maksiyat. Karna' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang parsababan sin mamahardika dayn ha api narka' jahannam. Amu yadtu. وفي الحديث، يوم عرفة، هذا يوم من ملك. ملك. ملك katuan, من ملك فيه سمعه وبصره ولسانه غفر له. غفر له. Subhanallah. Nasabbut di ha ini. Laung na, ha adlaw sin Arafah. In adlaw ini hisiyu-siyu in nakapaggang. Amu na. Kapagbayaan. Kapagbayaan niya. Kontrol niya. يملك, yani, katuan, ha? Biya' tu kagi. يملك نفسه عن الشهوة, biya' tu kagi. Hati niya, amu in naunu niya. Nakontrol niya. Napupu'. Napupu' niya. In pangdungug niya, pangatud niya, iban sin dila' niya, dayn ha hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. غفر له. غفر له, ampunun kaniya sin Allah Ta'ala in pardusahan niya, subhanallah. Pero in pagpupu' ini, hati niya di' mu parungugun in taynga mu sin parkala' satul'at, amu in di' manjari dungugun, hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan in pangatud mu, ayaw mu paatura pa hiyaram sin Tuhan Rabbul Alamin. Na. In dila' mu damikkiyan, ayaw palabtik bang bukun kabayaan sin Allahu Ta'ala, hipalabtik, amu na in zikir, iban bichara marayaw, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang napupu' mu ini katan, insya Allahu Ta'ala, ampunun sin Allah in pardusahan. Katuan, amu yadtu, alhamdulillah. Ini in manga dayn ha manga mapatut hinangun sin kita. Na, damikkiyan manga kataw-taymanghuran, ikatu niya laung niya الإكثار من شهادة التوحيد بصدق وإخلاص. Amu in daran atawa magpataud kaw sin ini, pag-iyan mu la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Higanap mu na in yadtu. بصدق وإخلاص. Sarta' amu in pagsabunnal mu, sin amu in kiyabtang mu yadtu, iban kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, damikkiyan bayta' duun, ففي الحديث، كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة. Amu ini in hipagduwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kamatauran duun ha Arafah, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. Pagbalik-balikan hadja ini. Kita dayn di, wala' kita nakakadtu, amu hadja in pagbalik-balikan ta. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. Balik-balikan hadja. Magaan, magaan ini. Magaan. لا حول ولا قوة إلا بالله. إلا بالله. Subhanallah. Na, damikkiyan. In yaun bihan. Hati niya riwayat ha Musnad sin Imam Ahmad, in yaun. Ha riwayat Tirmidhi. خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Subhanallah. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarayaw-rayaw duwaa, amuna in duwaa ha waktu sin adlaw Arafah. Iban sarayaw-rayaw hipaghimumungan ku, iban sin manga kanabihan nakauna dayn kāku'. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini in sarayaw-rayaw paghimumungan, لا إله إلا الله، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. Ya. Hati niya amuna in katahiyan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hipagduwaa, na singud-singudan natu' yadtu. Ha supaya makasibu' kitaniyu, iban sin manga yadtu ha, ini nag-uukup ha Arafah yadtu. Ina min manga sila. Na, adapun in manga ini, manga kataw-taymanghuran, bang hadja laung ta amu in piyaparuli marayaw sin manga maghadji, amu in bukun sila masasaw. Ha? Sabab in paghadji, na, piyabayta' sin Rasul, subay wayruun rapas, wala fusuq, wala jidal. ولا جدال في الحج. Di' man jinukun. Na, awn pagka, tabiya' da kuman kailu biya', manga kuwan magjatu. Di' makontrol. Oo, amu in tau tara indi, tau tara indi. Didtu pa tuud ha ini pag-ukup ha Arafah. Didtu magsuysuy. Oo, dumatung in pagbichara pasal eleksyon, pagbichara pasal sin damikkiyan bichara, amin wala duun. Duun. Na. Yaun in riba, yaun in amu yadtu katan. Makaulung. Subhanallah. Hangkan na isab katuan natin, manga masayakh, manga shaykh nila. Manga shaykh. Hati niya, na marayaw tuud, amu in nagpatumtum daran sila. Amu na. Manga jamaa nila. Sa' bayta' na, in manga tau muna-muna, awn awam, na di' na kaingatan manga parkala' ini. So, ini yadtu subay daran in manga kaguruhan, nasihat kanila. Amu na. Amu in supaya di' na mapupu' in amu kakahinang nila. Na, katuan, amu in biya' manga laung ta lingkat sin amu pagnasihat. Alhamdulillah. Damikkiyan hikaupat, nasabbut di ha ini laung na كثرة الدعاء بالمغفرة والعتق من النار. Hati niya pataurun, di ha ini panginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in mangayu' kaampunan, sarta' mangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maman mahardika dayn ha api narka' jahannam. Amu yadtu ha. Misan kaw di' na mag-Arab, magsinug na kaw, manjari na katuan. Ya Allah, Guru, palayu' tuud aku dayn ha api narka' jahannam. Iban ampun na in pardusahan ku. Sampay nasabbut di ha ini katuan, awn nasabbut duwaa, pangindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, duwaa sin Ali ibn Abi Talib, laung niya, اللهم أعتق رقبتي من النار، وأوسع لي من الرزق الحلال، واصرف عني فسقة الإنس والجن. والجان. Katuan. والجان. In maksud di ha ini, Baginda Ali nanginduwaa, laung niya, Ya Allah, andu' mahardika ba aku dayn ha api narka' jahannam. Biya' tu katuan maksud na. وأوسع لي من الرزق, iban paluwaga kāku' in rijiki. Ikanughara mu kāku'. Amin. Dayn ha halal. Sarta' paiga dayn kāku'. Na, katuan, palinga dayn kāku'. In amun kakahinang mangi'. Amu in dayn ha kakahinang sin manusiya' iban sin manga bangsa jin. Manga jilaka. Jilaka sin jin, iban sin manusiya' mari kāku'. Andu', paluwaga dayn kāku'. Na, ini ha ini, magtabi, mari sin ini ni, labi marayaw, bang di', minsan Tausug na, ya Allah, andu', dihili aku rijiki halal, amu in hikapagtaat ku kaymu. Amu na. Damikkiyan ampun na in pardusahan ku. Sarta' mahardika aku dayn ha api narka' jahannam. Amu ini in bayta' hi Baginda Ali radiyallahu anhu, amu ini, amu pataurun ta in pagduwaa, mangayu' kaampunan pa Allah, iban sin mamahardika dayn ha api narka' jahannam. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, amu ini hinangun ta daran, di ha amu in laung ta adlawan niya ini, ba, yari kita katuan ha, kiyarihilan waktu sin Allah subhanahu wa ta'ala, hinangun ta in manga ini katan. Amu na. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, yadtu na manga kataw-taymanghuran, in amu in laung ta nasabbut ta dayn duun ha awn siyam adlaw, dayn ha amu in ini panagnaan, kasud sin adlawan sin bulan Hajji, sampay laung ta rumagpak na kita mari pa amu in hikahangpu' niya, amu na in ini pagsumbay. Ha? Bayta' duun ha ini, واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية ودون الجهر من القول. Bihan. In, ini, dayn didtu ha. Dayn didtu. Udhiya. In udhiya, amuna in pagsumbay ta sin kurban. Kambing kurban. Sin kita bihan, magkukurban. Iban hipatumtum namu', in amuin kurban, subay siya mapuas na in tahallul sin ubus sin pagtilu' sin ini Jamratul Aqaba Al-Kubra. Amuin panagnaan pagtilu' sin ini titiluun amun dakula' panagnaan sin adlaw, amuna ini kahangpu' sin ini adlaw. Sin adlaw. Oh, na in yadtu manjari na kaw maghukas dayng ha amuin ini ihram mu. Ihram mu, hati niya mamuas na kaw sin ihram mu, sarta' manjari na kaw maghukas sin tamungun ihram. Tamungun. Manghamut-hamut makajari na. Manjari na kaw maghukas na yadtu. Sarta' bang makasaut bihan in manga ini kaibanan, amu in masapat-sapat, manjari siya madtu pa Makkah langka, makaatin siya sin ini sambahayang Eid. Betul kan? Oo, makakadtu siya. Makakuan, bang siya masapat, makasaut siya. Puas sin tahallul awwal ba, kuwan, ha? Amu yan. Tahallul awwal. Na sa pagbalik niya mawn pa Mina, amu na ini, magsumbay na. Magsumbay na siya kambing. Magsumbay na siya amuin kambing yadtu. In udhiya, in waktu laung niya, duun ha yaun, ba'da salatil Eid. Mapuas sin amuin sambahayang Eid, na duun ha yaun, amuin ini bayta' duun ha yaun laung niya, إن أول ما نبدأ به من يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر. So, in amuin aturan, laung niya muna-muna, hitunay na in sambahayang muna, ubus sin sambahayang, ampa kaw magbalik pa Mina, ampa kaw magsumbay. Okay. فننحر. من فعل هذا فقد أصاب سنتنا. Okay. Na hisiyu-siyu in nakahinang hadtu, na ini nakaagad siya sin sunnah. ومن ذبح قبل الصلاة فإنما هو لحم قدمه لأهل بيته. Hati niya, in manga sila nakauna nagsumbay madtu bihan, dayng sin sambahayang Eid. Ha? In yadtu biya' siya nami hadja unud ha tabu'. Dahun niya pa ahli niya hipakaun. So, wala' yadtu nabista in yadtu dayng ha manga kurban. Ya. Na, amu sa yadtu laung ta, sampay kiyabayta' ku kaina didtu ha ini programa yadtu. Sabab awn pangasubu nila, na kiyabayta' ku kanila, in amuin ini. Amuin bayta' ini. Sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk dayng ha manga sahabat, pagkita' sin Rasul, sung na sila yadtu magsumbay, in siya ubus na aku laung niya. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay kaw laung niya sumumbay magbalik. Bat in yadtu laung niya, biya' kaw nami sadja unud didtu ha tabu', dahun mu pa ahli mu hipakaun. Correct. So, bukun yadtu, di' yadtu masalah. Kurban, di' matag kurban. Kurban. Di' bukun siya, bukun siya. Na biya' diin na baha' in manga kaibanan maghahadji. Maghahadji. Hiwiin di' in kurban nila. Amun di' kaw hipasumbay. Di' na kunu' sumbayun. Ampa makauna kita dayn sin ini didtu. Correct. Makauna kita didtu. Nakati. Kan actually didtu ka tu, ah. Didtu. Bukun na kaw magpawid na di' ka. Bukun suku' sin ini kuwan di'. In dahun mu madtu suku' sin didtu. Damikkiyan. Na biya' hadtu sa. Namun sa in manga dayng ha manga kasaan. Kakulang ba ini katuan sin manga ini kataw-taymanghuran bihan, amu in magdara jamaa. Andu' kailu na. Kalu dakula' yadtu. Subay nila papuntulun in amu in manga yadtu. Sabab muna-muna sukutun da sila sin Allah Ta'ala adlaw akhirat. Oh, bang in tau laung niya, "Ya Allah, na nagkurban kami." Na, maybe ini pagkurban niyu. Na, biya' ini. Na, di' sa tu taymaun, palsu. Ay, tayo sin naghindu' kaniyu. Na, patawag na isab in amu in naghindu' yadtu. Amu in nagpasaad yadtu. Nakita' kaw kunu' in bugat niya. Subhanallah. Kaunitan. Na. Amu yadtu. Amu yadtu. So, yadtu, amu in siya kutun in waktu niya. In waktu. So, in waktu subay puas sambahayang. Puas sambahayang. Na. Okay. Biya', na hukuman niya. Hukuman niya. Hukuman niya. Hukmuha. Hukmuha sunnatun thabitatun bil kitab was sunnah. Bil kitab was sunnah. Okay. Hati niya hukuman niya katuan, kakahinang, amu in mahugut nasabbut ha lawm sin Qur'an, iban sin sunnah Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وهي واجبة. واجبة على أهل كل بيت مسلم، قدر أهله عليها. Sarta' in hukuman niya wajib in hukuman duun ha tiyap-tiyap laung ta, bay sin tiyap-tiyap Muslim. Amu in makagaus duun kaniya. Makagaus kaniya. Hati makagaus niya, awn pamilya kambing. Awn pamilya kambing. Wajib in hukuman niya, ha? Sarta' وجوبها أفضل من التصدق بقيمتها بإجماع الأمة. Sarta' laung niya, in amu in pag-unu, in pagsumbay kaniya, pagsumbay, sin kurban, labi afdal, labi marayaw, dayn sin amu in magsadakka na hadja kaw, magdihil hadja kaw, biya' sin halga' Sin amu in nasumbay yaun na. Bi-ijma'il umma. Ijma' sin katan laung ta manga fuqaha katuan, ha? Bukun amu mamina hadja kaw laung mu na, mapila sin ta inaw kami biya', mamina hadja aku. Pag-usi riyal na di. Labi afdal in magsumbay kaw. Sabab in dugu' mu yadtu, dugu' nasumbay mu, sumaksi' yan. Iban labi marayaw kaysa saksian mu. Kaysa saksian mu. Pagnaug sin dugu'. Sabab muna-muna, biyayta' didtu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In pangsut sin dugu', amu in yaun mu kiyasasakupan. Sabab in yan, diyaak niya in anak niya. Diyaak niya. In Zainab, bang kaw laung niya mag-ini, kuwan, unu ba ini? Magkurban, kadtu kaw, kimita' kaw sin amu in kiyakurbanan mu yan. In kiyakurbanan mu. Sabab, in amu in pigsik sin dugu' dayn ha paghuya' sin liug sin kambing, di' pa siya magpakpalupa, yan pun na in sin Allah Ta'ala in pardusahan. Subhanallah. Pag'ubus in tiyap-tiyap bulbul katuan sin kambing sumbay mu yaun, karayawan niya kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan sin bulbul di' maitung. Di' maitung. Hangkan na labi marayaw laung niya. La ilaha illallah. In magsumbay kaw, dayn sin mamig, na, amu na halga' sin amu na yadtu kagi. Na. Subhanallah. Na bihan. So, amu yan, yadtu in kahalgaan katuan, ha, sin magsumbay. Sampay kiyabayta' di katuan, ha, kati. من كان له سعة ولم يضح فلا يقرب مصلانا. La ilaha illallah. Kita' ku in buga. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu laung niya, awn kagaus niya, hati niya makagaus siya mami. Maluag-luag in rijiki'. Oh. Allahu Akbar. Maluag-luag in rijiki' niya. Awn hikapag- Ubus wala siya nag-ini nagkurban. Kurban, فلا يقرب مصلانا. Ayaw niyu na pasuuk ha pagsasambahayang namu'. Hati niya, ayaw siya lumamud kami magsambahayang, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illallah. Meaning, useless pagsambahayang niya. Amu na. Ha? Oh. Sin awn hikagaus niya. Masha Allah. Allahu Akbar. So, ayaw amu yan. Pasuuk. Okay. Na, amu yan dayn ha manga ini mapatut natu' hallian, manga kataw-taymanghuran. Sambil damikkiyan hambuuk dayn ha manga riwayat hi Imam Ahmad, أكره ترك الأضحية لمن قدر عليها. Subhanallah. Hati niya, makruh hukum. Oh, hati niya, in siya biya', malisu' siya. Piyagmahukawan ba siya? Piyagmahukawan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Oo. Biya'. Amu in di' kaw magsumbay, sin makagaus siya, katuan, ha? Di', kuwan ini kabtangan hi Imam Ahmad. Kabtangan hi Imam Ahmad, ha? Kan Imam Ahmad, mahukaw siya ha manga tau, amu in awn gaus niya, hipami sin susumbayun, pag'ubus, pag'ubus di' siya manumbay. So, kahukawan in tau na yadtu. Amu na. Na pag'ubus duun ha yaun, in laggu' sin kuwan ini, amu in kalabihan niya, iban sin tungbas niya, فضلها وثوابها. من عمل، ha? من عمل ابن آدم يوم النحر عملا. ما عمل. ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة الدم. إراقة الدم. وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها وإن الدم ليقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض فطيبوا بها نفسا. Subhanallah. Amu na in kabayaan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Salaggu'-laggu'. Subhanallah. Man, wayruun dayng ha manga hinang sin anak apu' Adam. Ha adlaw sin pagsusumbay, amu na in adlaw Hari Raya. Amalan, dayng ha manga amal, amalun. Amu in kakuyagan sin Allahu Ta'ala hinangun sin ipun niya, dayng ha amu in magpanaug dugu'. Magpanaug dugu'. Magpatuy. Hati niya magsumbay sin manga susumbayun halal. Magpanaug dugu'. Hati niya, diretso na magkurban ba ka? Na magkurban. Magkurban. Sabab in kiyurban mu yaun, dumatung laung ha adlaw kiyamat, iban da sin tanduk niya. Hati niya jukup-jukupan. Dumatung. Di' na kita magsabbut sin katan-katan. Yaun na in bulbul, yaun na in katan-katan, amu in jukup-jukupan. Sabab muna-muna, bang kita magsumbay, pi'un ta in amu in wayruun satsat. Way satsat niya. Bukun na bali in tanduk. Wayruun aib niya. Bukun bali in tanduk, bukun limpung in sipun. Bukun na buta in sipak mata. Bukun buta in mata, bukun pingka in siki. Bukun utud in iku. Bukun utud in iku. Hati niya, kuwan siya. Labi na ba, bukun makayuggat. Oo, matambuk, makuan, matambuk. Na, duun ha yaun laung niya, ini, إن الدم. In amu in ini bunnal tuud laung niya, in dugu'. Amun sumbay mu siya yan. Amu in dumatung, sumampay magtuy pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Azza wa Jalla, بمكان قبل أن يقع على الأرض. Makauna in amu in dugu'. Sampay sin dugu'. Sampay sin dugu'. Harap madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn sin paghuug pa lupa'. Paghuug pa lupa'. Subhanallah. Mapasud dumagan katuan. Masha Allah. La ilaha illallah. فطيبوا بها نفسا. Na, tuwan, pag marayaw kamu, pag hinang kamu marayaw. Subhanallah. Oh, lanu' ini in ginhawa-baran niyu. Lanu' ini. Dawhat kamu. Oh. Hati niya, pag-unu kamu. Agaw kamu. Agaw kamu sin karayawan. Agaw kamu sin karayawan ini. Masha Allah. Subhanallah. Na, duun ha yaun, sampay biya' laung niya, بكل شعرة حسنة. Kita' kaw yan. Hati niya nakasuuk katu' ini, ha? Ini yaun sa, damikkiyan sunnat sin ini, ama' niyu laung niya hi Nabi Allah Ibrahim. قالوا ما لنا منها. Unu isab laung kakunuhan namu' sin manga yan? Sa' kunu' di katu', biya' dagbus agun ini in sahabat, nakasuuk Nabi Muhammad. Katu', unu sin makawa' namu' ya Rasulullah, pagkurban? Na, laung niya, sunnat abikum Ibrahim. Sunnat, sa' sin apu' niyu Ibrahim. Apu' niyu Ibrahim. Ama' niyu. Ama' niyu Ibrahim. قالوا وما لنا منها. Unu sin makawa' namu'? Unu in hinang? فبكل شعرة حسنة. Yadtu na. In tiyap-tiyap hambuuk bulbul, hambuuk karayawan. Karayawan. Masha Allah. Tuwan, di' na ta kausan itungun in bulbul. Ikaw hadja yaun ka, tuwan. Di' mu na sa maitung in tau da. La ilaha illallah. Kita' kaw yan. بكل شعرة حسنة. من الصوف حسنة. حسنة. Na. Hati niya nakasuuk siya, فالصوف, na in suf laung niya. Hati niya biya' manga bulbul bili-bili. Na. Sa' bili-bili, biya' duwa siya in bulbul. Duwa in bili-bili, bulbul. Na damikkiyan, in tiyap-tiyap suf yadtu. Hambuuk karayawan da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, amu yadtu manga kataw-taymanghuran, pagka in waktu namu' biya' manga ini limiyu na, ha waktu, sabab natarasaw ra isab kami ha pagtagna'. Insya Allah Ta'ala, mura-murahan nakawa' natu' na in pangadjian yadtu, najukup natu' na. Patungud sin amu in parkala'. Kalu, ha waktu dugaing, ini mabichara natu' in paghajji. Insya Allah. In amu in kiyuan namu' hadja bihaun, bichara ha tungud sin amu in 10 adlaw, karayawan sin 10 adlaw panagnaan sin bulan hajji. Kalu-kalu awn dayn kātu'niyu mabaya' biya' manga mag-amal. Na insya Allah Ta'ala yadtu namu' na kiyapasampay manga yadtu katan. Na mura-murahan in manga yadtu nakabaak kami karayawan insya Allah Ta'ala. Dayn ha manga pagpasampay yadtu. Hisiyu-siyu na laung ta in biya' awn gaus niya himinang. Labi-labi na kahinapusan nidtu biya' manga magpasumbay' sin ini, magkagaus sila mami ini sumbay'un dayn ha manga kurban. Na, insya Allah Ta'ala, panghindu'a sin kami, bang man kamu dihilan sin Allah Ta'ala. Kitaniyu na katan tawfik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ini ampunun katu' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. In pardusahan natu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilain ku pa guru sin kita laung ta magkhatam sin pangadjian natu' ha waktu ini, insya Allah. Falyatafaddal. So, alhamdulillah, manga palangga' ha agama Islam, in maksud sin kami, laung ta biya' manga pini' namu', piyatup laung ta ha masa natu' bihaun katan na. Amu yari kita laung ta ha amu in simud na kita pa 10 kasuba, 10 ay dum. Sin amu in laung ta, tumagna' na ha dum ini katu', na, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan namu' na piin ini namu' na pagpatumtum magin-hawaran namu'. Lapay in kitaniyu katan, bang mayan kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawpikan sin Allah Ta'ala. Amu in sumud, iban makug, iban mabaya' himinang sin karayawan, labi luba' di 10 ay duman, 10 adlawan sin amun Julhijjah ini. Karna' ini katan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini na manga rahmat sin Allah Ta'ala kātu'niyu katan. Amun piyaabut kitaniyu dayn ha manga biya' ini kari, minsan kita pun napagadjian. Sabab na matiwas isab kailu katuan ini makagaus, madtu maghajji, bang sawpama isab laung ta way karayawan mahinang ta dayn di ha ini. Sa' diri lang kita sin Allah Ta'ala karayawan. Tiyap-tiyap hangkatau dayn kātu'niyu siyulakan. Sibu' da karayahan hi miskinan, makahinang sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' tu kay. Tumu pa hal niya. Supaya di' magtiwas. Supaya di' magtiwas. Amu yan, in amun ulung sin Allah Ta'ala. Sarta' in kaadilan sin Tuhan Rabbul Alamin. So, muna-muna, ini yadtu katan nasabbut sin kami, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga siyara' sin Allah Ta'ala, sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in mapatut paglumba'-lumbaan sin kitaniyu, karna' in Tuhan Rabbul Alamin nagparman, "فاستبقوا الخيرات." Paglumba'-lumba' kamu pa hinang marayaw. So, yari in hinang marayaw, nasabbut sin kami katan ha ini duun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yadtu bukun hadja dungugun ta, sa' pagtaatan ta, paragpusun ta in hawawaran ta. Basta madawhat in karayawan yadtu. Insya Allah. Bang sawpama hiyati ta hadja diyungug, sa' di' ta hinangun, na, yan ang kuswelong na katuan, na, way ra mahasil ta. So, insya Allah Ta'ala, in maksud namu' di ha ini, muna-muna kabalikan namu', pagbulansang namu' in hawawaran namu', lapay kitaniyu katan, bang mayan kitaniyu tawpikan sin Allah Ta'ala, amu in tumuyu' himinang sin pag-ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, madawhat natu' in karayawan di' na man ha dunya, labi luba' ha adlaw kana-kana. So, didtu hadtu, manga palangga' ha agama Islam, mamaid na kami. Ala pagkasi-lasa, Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.